हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ लेंसर फिर गैराज। आज की वीडियो बेस्ड है लेंसर की रिस्टोरेशन के ऊपर, जो कि मैंने खुद अपनी गाड़ी को रिस्टोर किया था। तो ये वीडियो उसके ऊपर बेस्ड है। रिस्टोरेशन के अंदर मैंने गाड़ी को फुल बैक पेंट करवाया था और साथ में बॉडी किट्स भी लगाई थी और उनको भी पेंट किया था और कुछ इंटीरियर के ट्रिम्स और पैनल्स को पेंट किया था। तो ये वीडियो उसके ऊपर बेस्ड है। ड्यूरिंग रिस्टोरेशन मैंने जो है कुछ ग्लिम्स बनाए थे और कुछ मोमेंट्स की एक वीडियो बनाई थी। तो उन वीडियोस को मर्ज करके एक ही वीडियो बना रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहें। Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Chills, a nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.